Dearmuid go bhfuil drá bheas ag baint leis an chuiriá, Mas a bhalairt ar thairí atá is é an chuiriá an ceanal agus an slí ar chraithanna bríanna a bhíon an ortú a gcónaí. Is é éim na ealaine a léiriú na ní hé an dearcú amach atá rudaí a an tábhairt atá le rudaí ag dearcú iste. Ina dé chuicas a ort, chanig deiriciil péintear cáiliúil sasana chun cúlú ar an oileán chun péintáil. Thuair James Dixon a lena spéis sa cheard nua. Sáinnealart a thugair is é leipéid a thuir ar an feachtar a gcónaí, le fóthuidil an sáilir ag chur síos ar na himeataí. Ag baint úsáid is ealaíon fuair James Dixon teangaí oilithe chun lát faoin oileán, ar a bhealla féin chum sé na meán thóisialta. Inné James Dixon agus spreagadh ó deiriciil, d'úsáid na oileánaí ealaíon mar airm ol thógáil. Fágadh tarraí gan seirbhísí agus eisinne. For should Bella la hard a harinch dolan kin and fobble hon farberty a veg tastel da Harry al. Taresh James Dixon near stap muncher and the land riau ig pental and the land gilish, a gumer agus a glore.